baaroolu to, ali be a moyi la imaamu raatibu, walla Gambia bee i la imaamu ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko a be sabati Banjul le. Aniŋ moo koteŋolu, i ye i kaŋo fo a ye de, i ye kumandoo ke Haidara family la. I ko de, problemoo meŋ ye a loŋ ko a be i teema kene kuwo la karoo la, i si katakoo bee ke i ye kenoo ɲini Jobe family la de. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ ɲiŋ kene kuu problemoo daamutata waati jumaa le? Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la TRRC, i ko looyaa baa doo be bankoo kaŋ jaŋ. Ate le taata TRRC ka a fo a ye Lamin Mbodj, ka saatari ke kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a ye meŋ loŋ, aniŋ mantooroo meŋ laata ate kaŋ, biriŋ ate mu magistrate ti bankoo kaŋ jaŋ. A ye muŋ niŋ muŋ ne fo? Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la kewo doo bi jee saayiŋ teŋ faŋ, i ye a accuse walla i ye i buloo coodi a la. I ko ate le sanji 7 dindiŋo muta ka a tilimbaliyaa, fo a ye baramoo jawu laa a kaŋ. Jumaa le mu ɲiŋ kewo ti, a ye dindiŋ jumaa tilimbaliyaa, aniŋ a keta mintoo le? Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la National Assembly, meŋ mu bankoo la bantabaa ti, i ko i ye sinfaa meŋ taa pour ka kumandiroo ke minister la meŋ marata safaaroo la, trade minister. I ko a maŋ bula miraŋ kiliŋ de. Bari i ye a fo faŋ ɲiŋ minister maŋ tara bankoo kaŋ jaŋ. I ye muŋ niŋ muŋ ne fo a minister la kuwo to? Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, wolu le bi naa la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono doroŋ, m be a kumaasi la niŋ National Assembly le la, meŋ mu député buŋo ti. Daameŋ ye a loŋ ko, kunuŋ i ye a yitandi faŋ ko meŋ ye a loŋ ko wo le mu nominated National Assembly member ti, meŋ mu Tombong député ti, Yakumba Jaiteh. I ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye motionoo move le nuŋ ka a yitandi faŋ ka a fo de minister meŋ ka jiibeeloo ke julayaa niŋ safaaroo la karoo la, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ɲanta ka a summon ne walla ka a naa fiinaŋ député buŋo to ka a ɲininkaa feŋolu la ɲiŋ daaseloo meŋ ye a loŋ ko wolu be bankoo ɲiŋ kaŋ, i daa be sabariŋ ɲaameŋ. Muŋ ne ye a saabu pour a si kuwolu meŋ ye i jaahali wo fannaa ɲiŋ na pour a si wo seneyandi. Bari kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le soto, i ye a yitandi ko minister a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a maŋ tara nuŋ bankoo ɲiŋ kaŋ faŋ, i be a fo kaŋ ne ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a meeta le kabiriŋ a fintita Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ saayiŋ teŋ na. Wo naata a saabu, députéolu la katakuwo be meŋ ke kaŋ pour a ye sii ɲaatiliŋo la ka a yitandi i la daliiloolu meŋ faŋo ye a saabu pour a maŋ naa naŋ, walla tuma pour a ye naa ka a seneyandi i ma, muŋ ne ye feŋolu la daaseloo lafaa bankoo ɲiŋ kaŋ, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a boyita le. Bari n naata nuŋ ko ŋa siirantee soto meŋ be National Assembly Select Committee on Trade, Honorable Mohamed Mahanera, niŋ ŋa a soto doroŋ, ŋa a dundi kibaaroo kono ka a ɲininkaa, saayiŋ teŋ what is next, walla i be muŋ ne ke la, meŋ be dendiŋ kamunta Ministry of Trade la, kabiriŋ i be sulariŋ la, pour i ye a loŋ feŋolu daa be kafu kaŋ ɲaameŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, muŋ ne ye a saabu, aniŋ i be muŋ loodulaa siifaalu taa kaŋ jee. Niŋ Mahanera ye a la telefonoo taa doroŋ, ŋa a dundi kibaaroo kono ka a ɲininkaa ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu. Kamunta Mahanera maŋ tara ka a soto, janniŋ ɲaato niŋ ŋa a soto doroŋ n si a dundi kibaaroo kono, janniŋ wo i si kibaaroo. Janniŋ m be Mohamed Mahanera soto la, n si kibaari kayitoolu cika ka a juubee, wolu fanaŋ niŋ meŋ wulita, m be a daamuta la Foroyaa newspaper la kibaari bundaalu la, i la kibaari taalaa Yankuba Jallow ye safeeroo ke. I ko lawyer Lamin Keba Mbodj, jamaa ye a loŋ Lawyer Mbodj, i ko ate le taata Truth, Reconciliation and Reparation Commission, jamaa ye a loŋ TRRC, ka taa saatari ke kuwolu la, mantooroo meŋ laata ate kaŋ, biriŋ a be magistrate yaa la. Aniŋ Yaya Jammeh sinfaalu meŋ ka tambi luwaa la, pour ka hadamadiŋolu la ɲantoo tiɲaa jaŋ bankoo kaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. Mbodj, i ye a fo faŋ, a ko a wuluuta March karoo tili 4, 1968, anduŋ a wuluuta daameŋ faŋ, wo le Ɲaamina Dankunku, Central River Region tundoo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Biriŋ a be diyaamu la a la kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu ate faŋo ti. A ko de, ate naata LLB, wo mu makaamu kummaa baa le ti, luwaa la karoo la, anduŋ a ko Islamic and Common Law, Islaamoo laaɲaa aniŋ luwaa koteŋolu meŋ be laariŋ kitaaboolu kono. A ye wo karaŋ daameŋ faŋ, wo le Usman Dan Fodio University, meŋ be Nigeria, i ye a yitandi kibaaroolu to. A kontineeta ka a faŋ saata. A ko de, a bota wo to a naata taa Nigerian Law School. Anduŋ a ye a la karaŋo kumfaa jee 1993 saŋo kono. Mbodj ye a fo TRRC. A kontineeta ka a yitandi ko de, a ko he was on roll. A ko i naata a taa Gambia Bar Association, lawyer la kafoo meŋ be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, February karoo tili 17, 1994, Lawyer Mbodj ye a fo. A ko anduŋ a naata dookuwo soto meŋ ye a loŋ ko i ye a ke magistrate ti, ka bo May karoo kono 1994, ka taa fo August 1998, a ye wo fanaŋ seneyandi dulaa to. Mbodj kontineeta ka a yitandi ko de, a ko ate la dookuu foloo, a ye wo ke daameŋ faŋ, wo le mu lawyer yaa ti, anduŋ a ye a ke daameŋ wo le mu Suraxata B.S. Janneh la chambers. A ye kari dantaŋ ke jee janniŋ i be a bondi la jee, ka a ke magistrate ti bankoo kaŋ jaŋ, a ye a fo TRRC. A kontineeta ka a yitandi ko de, a ko biriŋ a be magistrate yaa la, a ko ate le faŋo moo ti faŋ, meŋ siita kiitiyo kunna, i ye Foroyaa la editoolu walla Foroyaa la kibaari bundaa, mennu ka fintindiroo ke i la kibaari kayitoo la, Halifa Sallah aniŋ Sidia Jatta. A ko ate le faŋo magistrate to meŋ siita ɲiŋ kunna. A ko faŋ, a ko wo le mu first major case ti, wo le mu case baa ti, meŋ ye a loŋ ko biriŋ Yaya Jammeh ɲolu ye coup d'État ke July karoo kono, 2009, 2004, walla 1994, a la 22nd July. A ko wo le mu kiitiyo ti meŋ ye a loŋ ko a warata kiitiyo bee ti, biriŋ ɲiŋ ne ka coup d'État ke jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Mbodj kontineeta ka a yitandi ko de, a ye a yitandi. A ko situation be nuŋ ɲaameŋ, a ko alihaaloo be nuŋ ɲaameŋ, a ka munta a be kaabakuyariŋ nuŋ baake. A ko atmosphere, alihaaloo meŋ ye a loŋ ko a be jee, a ko a maŋ ɲiiɲaa nuŋ de, kaatu a silandaa be warariŋ nuŋ baake le. A ye a fo TRRC. A ko there was a ban on publication of newspapers. A ko biriŋ ɲiŋ ne coup d'État ke, i ye toŋo laa kibaari bundaalu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko kibaari kayitoolu le mu wo ti, i ko i te fintindi la walla i te safeeri ke la. I ko bari, Foroyaa la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Sidiya Jaata aniŋ Halifa Sallah ɲolu ti, wolu balanta ɲiŋ na le, ɲiŋ publicationo, i maŋ soŋ na, anduŋ i ka kibaari kayitoolu fintindi le, a ye a yitandi kibaaroolu to. Mbodj Konte hani saayiŋ a be diyaamu la TRRC, a ko a la first challenge, walla a ko first challenge meŋ ye a loŋ ko a sotota, military takeover, walla soojaroolu mennu ye coup d'État ke, a ko i ye first challenge meŋ soto, wo le mu ɲiŋ ti de. Bari, niŋ i ye a juubee, Honorable Halifa Sallah aniŋ Honorable Sidiya Jaata, ɲinnu mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye balambaa yitandi decree la meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ soojaroolu ye wo le pass. Puru ɲiŋ soojaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, i te toŋo laa itelu bee kaŋ. Bari ɲinnu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i balanta ɲiŋ na le, anduŋ i ko a ko wo le mu first challenge ti, walla wo le mu challenge foloo ti, meŋ ye a loŋ ko a laata ɲiŋ military kaŋ, walla ɲiŋ soojaroolu kaŋ, mennu ye Sir Dawda la mansakundaa boyindi, i ye a tara kibaaroolu to. A kontineeta ka a yitandi, a ko Halifa Sallah aniŋ Sidiya Jaata, ɲinnu mu moo ti meŋ ye a loŋ ko de moo jamaa le be nuŋ i nooma, wo ye a tinna faŋ, ɲiŋ kiitiyo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko kiitiyo ɲiŋ a faramansata baake bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko Lawyer Mbodj, waatoo ate mu young magistrate le ti, walla magistrate dindiŋo le mu a ti, tumoo meŋ na a ye a la karaŋ kumfaa, aniŋ a ye dookuwo soto kutake, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye caalindiri baa le laa a kaŋ, Lawyer Mbodj ye a fo TRRC. Mbodj kontineeta hani saayiŋ a be diyaamu la TRRC, a ye a fo faŋ, a ko Halifa and Jatta, meŋ mu Halifa Sallah aniŋ Sidiya Jatta ti, a ko de, i ye constitutional right, bankoo mara kitaaboo semboo dii i la le, puru i ye moo soto meŋ be loo la i tooyaa la kiiti buŋo la. A ko bari ɲinnu maŋ wo ke de, i loota i faŋ ye, walla i ye i faŋ defense jee, luwaa la karoo la, a ye a yitandi kibaaroolu to. Mbodj kontineeta a ko the trial ended within 1 month. A ko ɲiŋ kiitiyo meŋ ye a loŋ ko ɲinnu be a kono, a ye taa kari kiliŋ ne la, kiitiyo ɲiŋ kumfaata. A ko bari, janniŋ ate be judgment o ke la, walla janniŋ a be a fo la, ɲiŋ la kuwolu ɲanta laa la ɲaameŋ. A ko a ye a taa koteke, kari kiliŋ ne koteke. Mbodj ko de, a ko, he was fearful. A ko ate silata nuŋ baake. Bari alihaaloo be nuŋ ɲaameŋ bankoo kaŋ jaŋ, a kaabakuyaata baake, Lawyer Mbodj ye a yitandi. A kontineeta ka a yitandi, a ko security personnel, meŋ mu kantaroo bundaa moolu ti. A ko ɲinnu ka naa ɲiŋ kiiti buŋo la le, waati wo waati niŋ kiitiyo be soto la, jee ka faa le tep. Anduŋ a la principal magistrate, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ na makaamoo, meŋ be ate santo, a la boss, wo naata a waatoo dii a la, walla wo naata a haaɲindi dookuwo kono, meŋ i ka a fo a ye Oga Jafo, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Gambia diŋo ti, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko it was the first high profile case. A ko ɲiŋ ne mu kiiti foloo ti, meŋ ye a loŋ ko a warata, i ye a landi ate ɲaa koto. Anduŋ ɲiŋ ne mu kiiti foloo ti, meŋ ye a loŋ ko a warata, biriŋ ɲiŋ soojaroolu ye bankoo taa bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Hani saayiŋ Lawyer Mbodj be diyaamu la TRRC, a ye a yitandi faŋ, a ko Halifa and Sidiya, a ko Sidiya Jatta aniŋ Halifa Sallah, i naata i find guilty, walla luwaa naata i boyi, anduŋ ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko de, a ɲanta kiitiyo kuntu la. A ko bari, a maŋ naa ɲiŋ sorondi de, Angale ka a meŋ suspended jail term. A ko a ye kiitiyo ɲiŋ a saki santo le foloo, janniŋ a be a fo la i ye ko i la kuwolu be laa la ɲaameŋ, a ye a yitandi kibaaroolu to. A ko, I felt that sending them to jail would have affected the civil society. A ko de, niŋ ate a ye ɲinnu samba kasoo la, a ko de bankoo la alihaaloo be, walla moolu la alihaaloo be ɲaameŋ, moolu jamaa be ɲaameŋ, a ko a be wolu affect la baake, walla a be wolu lanjuuru la baake, a ye a yitandi kibaaroolu to. Mbodj kontineeta a ye a yitandi, a ko de, a ye taa fo sanji ke walla kari kiliŋ, janniŋ a be ɲiŋ decision o taa la, walla janniŋ a be a fo la i la kuwolu be laariŋ ɲaameŋ. A ko janniŋ biriŋ a naata ɲiŋ decision o taa, ko a te i samba la kasoo la, a be kiitiyo deŋ na santo le. A ko i naata ate transfer ka a bondi Banjul Magistrate Court, ka a samba Brikama Magistrate Court, Mbodj ye a yitandi kibaaroolu to. Hani saayiŋ biriŋ a be diyaamu TRRC, Lawyer Mbodj, ate le be diyaamu kaŋ de. A ko, I spent a few months in Brikama. A ko kari dantaŋ doroŋ, a ye wo le faŋo ke Brikama Magistrate Court. I naata a bondi jee koteke, ka a naa fee Kanifing Magistrate Court, Lawyer Mbodj ye a yitandi. Mbodj kontineeta ka a yitandi ko de, a ko, I was the only Gambian first class magistrate. A ko waatoo, ate dammaa le mu Gambia diŋo ti meŋ ye a loŋ ko de, magistrate o meŋ ye a loŋ ko a la makaamoo foorata, walla magistrate kuntoŋ foloolu. A ko ate dammaa le mu Gambia diŋo ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo palaasoo soto. A ko niŋ a bota wo la, moolu mennu ye a loŋ ko i bee mu kiiti kuntulaa ti, wolu bee mu Gambia diŋo tanoolu le ti, walla wolu bee maŋ ke Gambia diŋolu ti, a ye a yitandi kibaaroolu to. A kontineeta ka a yitandi ko de, a ko waati sutuŋ doroŋ, a naata bo jee, a taata a la karaŋo lafaa Malta, ka a la masters ke, meŋ ye a loŋ ko karaŋ buŋ, walla karaŋo la karoo la, wo mu karaŋ buŋ, karaŋ fooriliŋ baa le ti, 1997 saŋo kono. A ko biriŋ a muruta naŋ, i ye a samba Basse Magistrate Court, ka a ke principal, ka a ke magistrate ti wo to fanaŋ. A ko a be wo to fanaŋ, a ko alihaaloo naata kaabakuyaa jee baake. A ko July 22nd movement, meŋ ye ɲaatonkaa Baba Jobe la ɲaatonkaa koto. A ko a naata mantoora jamaa soto a la dookuwo kono de. A ko bari, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, Baba Jobe niŋ a la moolu waatoo, wolu be meŋ promote kaŋ, wo le mu APRC government, meŋ mu i la mansakundaa ti. A waatoo waati itelu be wo le promote kaŋ. Anduŋ a ye a fo faŋ, a ko a la dookuwo kono, wo i naata koleyaa kuu baa laa a kaŋ. Bari, intimidation, meŋ mu silandiroo ti, and force, ka semboo laa a la kuwo, a la dookuwo laaɲaa kaŋ. A ko wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo soto jee. A ko bari ate ka balaŋ waati wo waati, a ko dookuwo luwaalu be laariŋ ɲaameŋ, a be a taamandi la wo le ɲaama. A ko a la wo balambaayaa ka meŋ yitandi ɲiŋ moolu la. Meŋ ye a loŋ ko i ka lafi sembe la kuwolu la. A ko a naata mantooroo baa soto jee, lawyer Mbodge ye a yitandi. Mbodge kontineta hani saayiŋ a be diyaamu la TRRC. A ko wo kamma la faŋ, a ko a naata kiitiyo doo tara jee meŋ ye a loŋ ko wo kiitiyo meeta baake. Anduŋ wo murder case le mu wo ti, moo faa kiitiyo le mu wo ti. Gambia diŋo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko meŋ ye a faa faŋ, wo mu Senegal diŋo le ti. A ko moo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Maudo Gari, wo mu chairmanoo le ti July 22nd movement meŋ be wo maafaŋo la. A ko wo le faŋ mu surety ti, walla wo le loota, ɲiŋ Senegal meŋ ye moo faa ke teŋ, meŋ ye Gambia diŋo faa. A ko wo le loota a ye kiiti buŋo la jee faŋ, walla wo le keta a la seedeyaari moo ti. A ko wo kamma la faŋ, i naata kuwolu bee laba jee, walla ka kuwolu bee bula, i lafita ka kuwolu tiɲaa. I ye a fo faŋ, i ko kiitiyo ɲiŋ ɲanta close la le, walla moo faa kiitiyo ɲiŋ, a maŋ ɲaŋ na continuer la. Bari kiitiyo ɲiŋ taata fo sanji 3 meŋ siyaata wo ti. A ko bari biriŋ ate naata, a ye fayiloolu juubee. Police prosecutor meŋ i ka a fo a ye Gaye, a ko a ye wo ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ kiitiyo buka continuer, ɲiŋ moo faa kiitiyo meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ ɲiŋ kiiti buŋo la. A ko polisoolu la ɲiŋ prosecutor meŋ ye a loŋ ko mansakundaa la karoo la le mu. A ko wo naata a fo a ye faŋ, ɲiŋ kiitiyo kono de a ka munta silandaa baalu le bi jaŋ de. Wo ye a tinna faŋ, kiitiyo ɲiŋ buka taa noo ɲaato, a ka tu drag la le doroŋ, walla a ka tu muruŋ koomoo soto la le doroŋ. A ye a fo ɲiŋ dulaa to. Magistrate Mbow, walla Magistrate Mbodge, a kontineta hani saayiŋ. A ko waato faŋ, ate naata sanfuu jusoo la. A ye haaɲoo soto. A ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ kiitiyo, a be continuer la le bari moo faa kiitiyo le mu. A ko waato a be wo le kono doroŋ, pour ka ɲiŋ accused person meŋ ye a loŋ ko i ye wo le tuumi. Bari i ye a fo nuŋ koomanto faŋ, i ko wo maŋ tara bankoo kaŋ, wo borita le a taata. Woto meŋ ye ate seedeyaa, walla meŋ be looriŋ a tooyaa la, meŋ ye ate seedeyaa kiiti buŋo la. A ko a be taama la nuŋ luwaa kaŋ, pour ka wo kumandi kiiti buŋo la, walla ka beloo ɲiŋ revoke, i ye a yitandi kibaaroolu to. A kontineta ka a yitandi ko a ko a be wo le kono doroŋ, bari ɲiŋ July 22nd movement, a ko they were adamant that the case should be closed. A ko ɲinnu be tunkundiŋ, i be balandiŋ doroŋ, i ko ɲiŋ kiitiyo ɲanta soroŋ na le. A ko ate maŋ a loŋ muŋ daliila le mu, walla ɲiŋ kiitiyo ye muŋ benefit le soto, ɲiŋ July 22nd movement o le. A ye a yitandi kibaaroolu to. He said, "I begin to forfeit the bail." A ko waato la a naata simfaata pour ka ɲiŋ beloo buruka. A ko wo kono doroŋ, ɲiŋ July 22nd movement olu, ɲinnu maŋ kontaani. I be a silandi la doroŋ, i be kuwolu bee ke la a la, pour ka a la dookuwo lanjuru ka a yitandi kibaaroolu to. A kontineta a ko there was one Banta Kamara. A ko moo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko Banta Kamara le mu. Ate le mu regional chairman o ti nuŋ, July 22nd movement meŋ be wo dulaa to. A ko wo waati wo waati wo ka tu balambaa yitandi a la doroŋ. Wo ka tu loo la a toŋo nooma doroŋ, ko ɲiŋ kiitiyo ɲanta soroŋ na le bari the accused person, i ye meŋ tuumi ko a ye moo faa, wo maŋ tara bankoo kaŋ jaŋ, woto kiitiyo soroŋ. A ko hani, niŋ a tara kiitiyo be laariŋ wo le ɲaama, moo le bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ bail, niŋ m be kiitiyo sambindi la, walla niŋ a tara kiitiyo be continuer la, woto m be beloo ɲiŋ m be a buruka la le. Moo meŋ ye a seedeyaa, walla moo meŋ loota kiiti buŋo la, ŋa wo kumandi a niŋ a ye danku kiitiyo la, a ye a yitandi kibaaroolu to. A kontineta hani saayiŋ, a ko wo bee ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ moolu maŋ kontaani de, meŋ mu July 22nd movement olu ti, meŋ ye a loŋ ko i be Basse. A ko i ye katakuwo bee ke pour ka a la dookuwo tiɲaa, i ye katakuwo bee ke pour ka a transfer. A ko, "I was eventually moved with the use of force." A ko i naata a forcer bondi Basse ka a samba. A ko la ɲaa kuŋ foloo faŋ, ate balanta le bari ate taata jee le doroŋ, Kutake, a be jee, a la dindiŋolu bee be jee, anduŋ wolu bi taa kaŋ karambuŋo to. A ye a je ko niŋ i ye a bondi Basse wo waatoo la, a be a diŋolu la karambuŋ, a be a affect la le, walla a be a lanjuru la le, a balanta nuŋ koomanto. A ko bari wo bee ɲaa wo ɲaa, i naata semboo laa jee, ka a forcer bondi Basse. A ko a la official vehicle, motoo meŋ mansakundaa ye a dii a la, pour ka a la dookuwo ke, a ko i naata wo faŋo taa a bulu le, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko wo bee ɲaa wo ɲaa, hani saayiŋ i maŋ i dahaa de, i ye a transfer ɲaa wo ɲaa, i maŋ i dahaa ka bula a toŋo nooma, Mbodge diyaamuta hani saayiŋ de. A ko i naata a tontoŋ pour ka beloo dii a la, beloo meŋ ye a loŋ ko a bi taa 14 months, kari 14, i ye a forcer ndi pour a ye taa beloo la. A ko a maŋ naa balaŋ a taata beloo la. A ko wo beloo kono doroŋ, janniŋ a be beloo baŋ na, walla wo liifoo kono, janniŋ a be liifoo ɲiŋ baŋ na, a ko moo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye wo tomboŋ ka a ke magistrate o ti ka a sii ate noo to. A ko biriŋ a muruta naŋ, a tara ko i ye a la motoo, aniŋ a la official quarters, a ka tara daameŋ aniŋ a la dimbaalu, i ye wolu bee dii wo magistrate olu la. A ko a maŋ option soto, a ko ate maŋ naa kaŋ soto jee, bari sembe te a la. A ko a naata comply walla a naata soŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko mansakundaa be wo le laa la a kaŋ. A ko, "I has no option but to comply." Nte kaŋ te m bulu de, bari fo ka soŋ doroŋ, bari sembe te nte magistrate o la meŋ mu Mbodge ti, a ye a fo TRRC. Hani saayiŋ a be diyaamu la TRRC, Mbodge kontineta ka a yitandi. A ko ɲiŋ kuwolu bee meŋ ye a loŋ ko a be a tiliŋ ka a la, a be luwaa meŋ taamandi kaŋ ka a ɲanta taama la ɲaameŋ, wo ye a tinna faŋ ɲiŋ July 22nd movement, ɲinnu maŋ a la dookuwo bula a ka a ɲaama de. A ko silandiroo be warariŋ doroŋ, waati doo la faŋ, a ko i maŋ daŋ ɲiŋ na de. A ko i ye katakuwo bee ke, fo ka a la service o terminate, i naata a foɲondi magistrate yaa faŋo muumee la, ka a bayi judicial system o kono, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a bee naata semboo le kaŋ, a bee naata kuwo le meŋ ye a loŋ ko i ye a yita a la. A ko i maŋ daŋ wo la de, i ye a bayi ɲaa wo ɲaa, i naata sinfaa doo taa koteke, pour ka tuumiroolu daa a kaŋ wo la. I ye a tuumi ko de, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko de, motoo meŋ ye a dii a la, mansakundaa ye a dii a la, i ko a ye ate tuumi ko, a ka wo le use a la private business olu, kuwolu meŋ ye a loŋ ko a ɲanta a ke la a faŋ ye, a tara a maŋ ke mansakundaa la dookuu ti, i ye a tuumi ko a ka wo le ke, anduŋ i ko de, fines olu walla kuma, kiiti buŋo la kodoolu, i ka wolu le fanaŋ taa ka a ke a fansuŋ haajoolu ti. Wolu bee keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye wo tuumiroo daa a kaŋ wo la. A ko tooroo warata a kuŋo kaŋ, tooroo warata a kaŋ, magistrate Mbodj be continue kaŋ. A ko ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ, a ko waatoo i ka a bee ke semboo le la. Anduŋ mennu ye wo ɲaatonkaa faŋ, wo le mu July 22nd movement moolu ti. A ko, "I felt that my termination was unlawful." A ko i ye a bayi dookuwo la meŋ na, a ko a niŋ luwaalu niŋ saratoolu bee fota ɲoo koo le. He said he has begun private practice. A ko waatoo le mu, a naata i dahaa mansakundaa la kuwolu bee la, a naata fansuŋ dulaa yele, meŋ ye a loŋ ko 1998, ka a yitandi. A ko biriŋ a be daamiŋ right violation la, ɲanta tiɲaali wala meŋ ye a loŋ ko i keta bankoo kaŋ. A ko the General of Police versus Armitage Sowe of Ndofan. A ko the policeolu aniŋ Ahmad Sowe, meŋ ye a loŋ ko a bota Ndofan le. A ko keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a la ɲantoolu tiɲaa. A siiɲaa jamaa Yaya Jammeh meŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲiŋ Ndofan le mu walla ɲiŋ Sowe, a niŋ a ye ninsikuwo le duŋ ɲoo to. I naata taama semboo kaŋ, ka a la ɲantoo tiɲaa, a la hadamayaa ɲantoolu, wolu bee keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a keta ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko wo maŋ daŋ wo la faŋ, a ko siiɲaa jamaa, Yaya Jammeh ka court kiiti buŋolu, a ka a daa bula i la taamandiri ɲaa to, anduŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le taata kiiti buŋo la, niŋ a tara a niŋ mansakundaa la kuwolu fota ɲoo koo, wolu bee mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i buka naa kayiroo soto. Lawyer Mbodj ye a yitandi TRRC kunuŋ. Ka munta Lawyer Lamin Mbodj a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a taata TRRC, daamiŋ ye a loŋ ko diyaamu loo jaŋ a ye wo le ke nuŋ. Lawyer Mbodj, senior lawyer le mu bankoo kaŋ jaŋ. Waatoo meŋ na faŋ, i ye a moyi a ko biriŋ faliŋo keta, coup d'État keta, ate le moo foloo ti meŋ ye a loŋ ko a ye major case taa, kiitoo meŋ ye a loŋ ko Gambia bee ɲaa be looriŋ a kaŋ. Tumoo meŋ na Halifa Sallah aniŋ Sidia Jatta, i ye arrest samba kiiti buŋo la, i ko i balanta le, bari i ye decree taamandi ko publication wala newspaper meŋ ye a loŋ ko bankoo kaŋ, i maŋ ɲaŋ na findi la, i maŋ ɲaŋ na safeeri ke la. I ko Halifa ɲolu balanta, i ka safeeroo ke. A ko kiitoo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a duuta a bulu baake, a silandaa warata baake. A ko a silata faŋ, a maŋ naa ɲinnu samba kasoo la bari civil unrest wala a si maamaŋ wuli noo bankoo kaŋ. Wo ye a tinna faŋ suspended jail term. A naata kiitoo ɲiŋ deŋ santo, ka a juubee kuwolu be ke la ɲaameŋ. A ko bari wo maŋ Thanks for having me. Good. A ka munta, Sabally, ka duŋ kacaa kono doroŋ ka kuwolu juubee meŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ. N be a kumaasi la niŋ feŋolu daa la seloolu la bankoo ɲiŋ kaŋ. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko assembly meŋ mu député buŋo ti, wolu faŋo be suuloo yitandi kaŋ ne, ka a fo feŋolu daa be sele kaŋ baake bankoo ɲiŋ kaŋ. As an economist, moo meŋ ye a loŋ ko i ye londi lukariŋo soto bankoo ka taama ɲaamiŋ aniŋ kuwolu meŋ be dendiŋ wo fannaa ɲiŋ na. Feŋolu la daa lafaa, n be ɲiŋ temboo meŋ to, i fee muŋ ne mu problemoo ti? Well, Jara, a maŋ tereŋ, aduŋ ŋa miŋ fo Gambiyankoolu ye sanji 2 kooma ko feŋolu la daa lafaa a be danna sambi la le. Because of Barrow niŋ a la finance minister Mamuren Njie, meŋ ye a loŋ ko a maŋ a bulu baa niŋ a maraa bondi economic karaŋo to aniŋ a la taamandiri ɲaalu. Kabiriŋ i ye wo salariesolu lafaa, i ye laamoolu lafaa moolu kaŋ, ŋa a fo ali ye ko it's automatic ko feŋolu daa be jawuyaa la le. So wo le keta meŋ naata laa jee wo le Jara, ite faŋo, i ye i faŋ ɲinandi wo la, bari ŋa a fo i ye le. Bari wo la ɲiŋ Minister of Trade meŋ kabiriŋ a be a appoint la, n ko Gambia bee ko, niŋ m maŋ londoo soto, m maŋ experience soto, pour ka ɲiŋ ministry taamandi. Jara, ite faŋo sikata n na kumoo la le. Bari bii muŋ ne keta, a ye bankoo bee dundi ɲoo to, n naŋ a maati Gambia la taarikoo to. Feŋolu daa ye lafaa fo député ye trade minister kumandi ka a question. A foloota Barrow la jamaanoo la, bari ŋa Barrow gandala le, ŋa a woŋ le. Ko i be meŋ ke kaŋ minister ti, a londoo te a la, experience te a la. A bota dinkiraa meŋ faŋo to dookuwo la, so-called international appointment, ko n ka a fo ɲaameŋ, a maŋ kutu fee jee, wo le ye a tinna i ye a feeretoo bondi jee. Barrow be moo mooroolu la, Barrow, a maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ. Maafiyalu meŋ be a bara, i be a filindi. Bari n baamaa la kuwo la, ko baa la saayaa ka baatiyo le dewu. Bari baa kuŋo, kuŋo kareeroo kono. Barrow kuŋo be faji la ɲinaŋ ne. Ka naa wo to, kibaaroolu m be meŋ soto kaŋ, i ye a yitandi ko députéolu buŋolu suulata minister ɲiŋ na le. Bari kibaaroolu ŋa meŋ soto, wo ye meŋ yitandi wo le minister ɲiŋ a maŋ tara bankoo ɲiŋ kaŋ faŋ, niŋ a maŋ ke exaggeration ti ko for a month, a bi naa karoo sii la kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a fintita jurisdiction o kono, wala a fintita bankoo ɲiŋ kaŋ. How did you feel about this? I mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i mansa baa ye wo le marandi. Jara, a fo le maŋ diyaa, bari ɲiŋ bee mu Barrow la kalamutabaliyaa le ti. A la minister lunsoolu be meŋ to, a maŋ a loŋ ko a la minister soolu jamaalu bi jee, maafiyalu le be games le play kaŋ. Yaya Jammeh la mansakundaa, minister ɲaamaa maa ye maŋ doloo miŋ, i ye taama fo kari kiliŋ. Hani vice president Isatou Njie Saidy, ate haaɲi la, a ye taa a fo Yaya Jammeh ko m be taama la kari kiliŋ. Bari meŋ be keeriŋ wo le ɲiŋ minister soolu, i maŋ bankoo la interest soto, i maŋ moolu la suuloolu hati. Ɲiŋ taamoo bee ka moolu la kodoo suuɲaa le, n ka a tunta wo le fo la. Taama be taama to, i ye per diem taa jee. I maŋ taa bankoo la haajoo jara, wo mu suuɲaaroo le ti. So, mafia system lem, aduŋ Jara ŋa ɲiŋ kumoo moyi le. I maŋ tara diyaamu kaŋ, ntelu be diyaamu kaŋ, i si i lamoyi naŋ kaatu i buka haaɲi. I ko audio le fintita, Barrow la minister doo le ko, Niŋ mansakundaa kana batu, moo wo moo ye domoroo ke, i se feŋo tentaa noo i ye a taa, janniŋ kuwo ke baŋ na. Wo le la. That's what they are doing. So, i ye a miira nuŋ ko at this moment, ŋa a kalamuta ko kibaaroolu meŋ be jee ko minister miŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ jee janniŋ ɲiŋ doŋ ka naa, wo faŋo le ye request ke ka a fo president ye a move folantuma, a bondi jee, a samba fannaa doo la. How difficult? Muŋ ne ye a koleyandi baake ka a je ko Minister of Trade ka jee run bankoo ɲiŋ kaŋ? Last part of your question, m maŋ a soto. Can you repeat that, please? N ka meŋ fo wo le, ŋa kibaaroolu meŋ soto wo le, minister meŋ be jee janniŋ ɲiŋ doŋ ka naa, ate faŋo le ye request ke puru i ye a move folantuma, i ye a bondi a be nuŋ daameŋ, wo le feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le soto. N ka meŋ ɲininkaa wo le, ka ke Minister of Trade ti bankoo ɲiŋ kaŋ, muŋ ne ye a koleyandi? Well, minister, tooɲaa, ministry dantaŋ bi jee, wolu maroo koleyaata baake. Justice be wolu kono le, trade, finance and economic affairs. Because i la dookuwo a ka moolu la life le affect directly, and definitely, one thing, Jara, m meeta ɲiŋ fo la le, Gambiyankoolu ye moolu dahandi ɲiŋ international appointment kuwo la. I se karaŋ ɲaa wo ɲaa, niŋ i maŋ tara bankoo kaŋ, i ye dookuwo ke jee, systemolu suufee, niŋ i ye i samba naŋ, i ye ke minister ti, i te taamandiroo ke la noo. Example is all over the place. I ye bankoo bee kasaara, i ka taa so-called international appointment, i maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, i la international appointment, i ka taa sii taabuloo le kaŋ ka title sign, ka meetingolu ke. Niŋ wo naata, a be i la bankoo dookuu la noo ɲaadii le? So these are the problems that are happening. Moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ tara systemoo kono, i maŋ systemoo understand. Hani a tara PhD le be i bulu, niŋ i ye ke minister ti, i be fail la le, wo le be keeriŋ. Niŋ a tara nuŋ ko ite mu Minister of Trade ti, m be ɲiŋ temboo meŋ to, ɲiŋ situation ɲiŋ i be a handle la ɲaadii? Well, it's quite easy. Meŋ be keeriŋ wo le, as Minister of Trade, niŋ i be cabinet, i maŋ ɲaŋ na soŋ na minister meŋ ye a loŋ ko a la record maŋ beteyaa, a jikoo maŋ beteyaa, meŋ ka munta ko Mambury Njie. I maŋ ɲaŋ na soŋ na a ka decisionolu taa meŋ ye a loŋ ko a be naamoo dunoo le lafaa la juloolu kaŋ. Niŋ wo keta doroŋ, ite trade ministry a la consequences bi naa ite le kaŋ. Because juloolu fo i se prices lafaa. The other thing is, Jara, ntelu ye experience meŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa moo bee le loŋ, ŋa almaamoolu loŋ ne, ŋa juloolu loŋ ne, hani bandiyolu ŋa i loŋ ne. So if you have that network, you talk to people. I niŋ i ye ɲoo moyi, i ye consultation ke, tubaaboolu ka a fo moral suasion. I niŋ i ye kacaa, i se kuwolu manage noo le. Bari a bee naata Mambury Njie la kalamutaabaliyaa le la, moo meŋ ye a loŋ ko a daajikoo maŋ beteyaa, a maŋ londoo soto a se economy samba noo meŋ na, Mambury Njie la tiɲaaroo, wo le la result be finti kaŋ trade. A ka munta trade, i ko ka re-export, ka feŋolu fintindi bankoo ɲiŋ kaŋ, a kummaayaata baake Gambia la fankoo la karoo la. Bari kibaaroolu mennu fintita wo le Senegal maŋ tara ka i moyi ECOWAS protocol ɲiŋ na on free movement of goods, ka feŋolu bondi bankoo ɲiŋ kaŋ ka a tambindi, itelu maŋ tara ka i danku wo la. Fo ite ye dookuwo ke Yaya Jammeh la mansakundaa kono le, waatoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a je Gambia niŋ Senegal teema border soroŋ ka siyaa jee baake. Fo ɲiŋ be nuŋ factolu kono le meŋ ka Jammeh kampandi a ka border soroŋ? Of course, Yaya Jammeh, a ka tiɲaaroo ke, a ka tooɲeeroo ke, doolu bi jee moolu ka boyi a kaŋ ne. Yaya Jammeh a ye attitude meŋ soto towards Senegal, wo dammaa le attitude ti meŋ ye a loŋ ko a be Gambia wati la n na fankoo niŋ n na trade la karoo. Because Senegal i tilimbaloolu lem, aduŋ i la mansakundaa ye juku taŋ na le, Adama Barrow naata a ye wo wajibindi, ka taa a ye a yitandi i la ko nte niŋ Gambia bii alitolu le taa mu ntolu ti. Moolu ka meŋ fo Gambia niŋ Senegal la diyaa teema, Barrow niŋ Macky Sall la diyaa teema. Muŋ ne ye a tinna Barrow be tara siiriŋ, Macky Sall ye moolu la economy kasaara la? Hani hek a maŋ a fo. So that's why Yaya Jammeh ko decision meŋ taa, they were correct. Moolu ye a jalaki a la, bari bii i ye a je le why he was taking some of these decisions. Here's the facts. Sabally, janniŋ m be bula la line to, a ka munta lookuŋ tambilaa, Gambia la Scorpion, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i winta nuŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari kabiriŋ i winta, SAF suka coocoo kumata i nooma social media. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo le ko Gambia la coach mu raba raba coach le ti. Bari wo coach kiliŋo wo le naata naa gaɲe. Did you regret describing him in that manner? Raba raba coach meŋ mu a ti kunuŋ, wo le mu a ti bii fanaŋ. A la londoo niŋ a la kewuyaa maŋ moolu winindi. Gambia fondinkewolu la Scorpions, wolu le wulita, i basaata, i ye i boyi fanto, i sacrificeta, i playta, i gaɲeta. Aduŋ Jara, n ka ɲiŋ fo i ye, nte le ye wo coach criticize, ŋa feŋ wo feŋ fo a la kuwo to kunuŋ, bii m be sabatiriŋ wo le to. Jara, m be kuma doo fo la, i se a record, i ye a maakoyi, i ye a maabo. I ko coach ɲiŋ, i ye a la contract lafaa for 5 years, nte Modou Sabally ko Gambia bankoo, i be nimisa la ɲiŋ kuwo la le, ɲiŋ record i ye a maabo. Jara, kuu doo fanaŋ bi jee, nte buka wuli ŋa moo kajati kankanke. Because coach maŋ a loŋ sako problem si tara naa teema. A daajikoo le maŋ diyaa n ɲe, a meseyaata le, a maŋ kuluu, a ka n na dindiŋolu taa ka i neŋ, a ka i kajati n na football laalu, a la fawo la career mess up la. Ɲiŋ coach le Steve Tarawale, Hamza Barry aniŋ Sol Mar, a ye i bondi tiimoo kono, a ye kumakaŋ jawoo fo i ma. Nte le wulita social media, ŋa campaign ke, fo i ye wolu murundi tiimoo kono. Wo luŋ, Jara, GSS le nte kumandi puru ŋa taa match jiibee, nte ɲoorota i la footballoo la le nuŋ. First half, we almost lost. Wo Steve Tarawale, niŋ coach jaahiloo, a ye meŋ bondi ɲiŋ tiimoo kono, kabiriŋ a ye wo dundi second half, Jara, Steve le ye wo matchoo change, n tooɲaa fo n faniyaa. Okay, okay. So ŋa feŋ wo feŋ fo coach la kuwo to, bii fanaŋ be sabatiriŋ wo le kaŋ. A ka munta bankoo kaŋ, moo jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko, a ka munta faamutoo miŋ ye a loŋ ko a buka baŋ. Week in, week out, m be a je kaŋ i be a post kaŋ i la Facebook, ko i ye i muta Faa le ti, bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ a tara nuŋ ko ɲinnu meŋ ka i muta Faa ti, a tonta ka ke karte kesoo ti, UDP la standing be ɲaadii le? Wallahi, Jara, n se kuu kiliŋ fo i ye. Kafu wo kafu ye Modou Sabally muta Faa ti, wolu be UDP le. Because i ye a loŋ ne ko Modou Sabally aniŋ ŋaniyoo le be UDP, aduŋ moo wo moo lafita caahaŋ na UDP kuwo la, i niŋ Modou Sabally nte. So nte se meŋ fo i ye, kafu wo kafu ye nte muta Faa ti, wolu be UDP le, i be sabati la jee le, niŋ a diyaata Ala ye, wolu be kartoo faayi la His Excellency Alhaji Ousainou Darboe le ye. Aduŋ faamutoo maŋ baŋ, moolu be n kumandi la Brikama, n ɲanta muru la Wulli, Dimara Barrow faŋo la moolu ye n kumandi ko Sunkari Kola ŋa taa jee. So, taamanseeroo leŋ ko, Alhaji Ousainou Darboe a mansayaata le, meŋ tuta jee wo le yaamari sindoo ti, December 4, a naa ko i be kartoo faayi la n ye le, kaatu ntolu le be nafaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. A baraka baake Mamadou Sabally, a ka futa n fee programoo to ɲaameŋ, meŋ mu Secretary General, Minister for Presidential Affairs. Kabiriŋ waatoo bii i ye a loŋ ko a be issues olu round down kaŋ. A ko i be kartoo faayi la i ye le. I just ignore that statement. Ŋa continue kibaaroolu la, ŋa kibaari kayitoolu fanaŋ cika ka a juubee. Foroyaa newspaper be m bulu, i la kibaari taalaa Yankuba Jallow. Ko sanji 7 dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a be taa kaŋ karambuŋolu to, ate le ye barama jawoo soto tumoo meŋ na moo doo ɲapita a kaŋ siloo kaŋ ka a tilimbaliyaa ka a buutee biriŋ a be bo kaŋ Arabic school classes la, a ye a yitandi kibaaroolu to. Ko the child's assailants, moolu meŋ ye a loŋ ko walla moo meŋ ye a loŋ ko wo le ye ɲiŋ dindiŋo buutee teŋ, a ye ɲiŋ mantooroo laa a kaŋ. I ko hani saayiŋ a be at large le walla i buloo maŋ laa a kaŋ. Anduŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu be ɲiŋ area la, i ye a identify le faŋ, walla i ye ɲiŋ loŋ ne, i ko i ka a kumandi youths le la. Security guard le mu a ti, walla kantaralaa le mu a ti City Pop. Moolu meŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ dulaa kiliŋ. I ko i ye ɲiŋ youths loŋ ne, anduŋ moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko i niŋ a meeta sabatiriŋ ɲoo kaŋ ne, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a meeta wo tundoo la le, i ye a yitandi kibaaroolu to. In explaining the incident, biriŋ a be saatari ke la ɲiŋ kuwolu la a bee keta ɲaameŋ, Fatmata Bintu Kaba, ate le mu ɲiŋ dindiŋo baamaa ti, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ sanji 7 dindiŋo, i ɲapita meŋ kaŋ siloo kaŋ ka a tilimbaliyaa. A ko ɲiŋ keta 22nd March, March karoo tili 22, 2021, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono teŋ. A ko biriŋ a diŋo be bo kaŋ karambuŋo to, Arabic classes la, a niŋ a mooɲoolu meŋ ye a loŋ ko wolu bee mu karambuŋo taaliboolu le, talaŋ 1 waatoo la tilibuloo. A ko i naata ɲiŋ kewo tara siloo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko beltoo le be a buloo kono. A borita ɲiŋ dindiŋolu nooma. A ko kuŋ foloo faŋ, a diŋo maŋ soŋ bori la, bari itelu ye a miira nuŋ faŋ, ɲiŋ be moo le bayindi kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be itelu ɲaato le. Wo ɲaa la a naata fo ɲiŋ dindiŋo bala, a ye dindiŋo muta beltoo la, a ye a muta a samba, a be sabatiriŋ daameŋ, ka a lipa beltoo la. A ko a lipa wo le ɲaama, ka a lipa, ka a lipa. A ko beltoo ɲiŋ bala faŋ, a la kuŋo maafaŋ, meŋ ye a loŋ ko newo le bi jee, waatoo la a ye ɲiŋ dindiŋo lipa, a ye barama jaw ke a ɲaa la, meŋ ye a loŋ ko fo a ɲaa bee yirita, a ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ kontineta ka a yitandi ko, biriŋ a be diyaamu la, hani saayiŋ Baa le be diyaamu kaŋ de. A ko the boy, ɲiŋ dindiŋo, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le lipa teŋ, sanji 7 dammaŋ a ye wo le soto. A ko ɲiŋ liparoo kono baŋ, dindiŋo naata ka naa borota, a dunta suudoo le kono. A ye musukeebaa tara jee, musukeebaa ye dindiŋo muta koteke ka a murundi ɲiŋ kewo kaŋ. A ko kewo maŋ daha de, kewo ɲiŋ ye dindiŋo lipa, ka a lipa, fo dindiŋo ɲiŋ a ka munta a hadamayaa lafita tiɲaa la domandiŋ. A ko fo a ɲaa bee yitindi, a ye baramoo ke a ɲaa kono, a ye a yitandi kibaaroolu to. The man beat my son seriously. A ko ɲiŋ kewo ye n diŋo lipa ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake, fo a ɲaa bee ka yeloo bondi, a ye a yitandi kibaaroolu to. A ko his eyes were swollen. A ko fo a ɲaa bee yitita, ɲiŋ injury walla ɲiŋ baramoolu meŋ ye a loŋ ko wo le keta a ɲaa la teŋ, baamaa diyaamuta ɲiŋ kumboo la. A kontineta biriŋ a be diyaamu la kibaari bundaalu ye. A ko de, moo doo le meŋ ye a loŋ ko passers by, ate be tambi kaŋ ne, kammaanoo le wo fanaŋ ti. A ko wo le, Ala taa koolaa, wo le ye ate diŋo kanandi de. Bari biriŋ a ye ɲiŋ dindiŋo tara i be ɲiŋ lipa kaŋ ɲaa la, ɲaa meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. A ko waatoo la a naata beroo taa ka ɲiŋ kewo buŋ a kooto. Biriŋ a ye a buŋ a kooto doroŋ, kewo ɲiŋ ye dindiŋo bula, a be a juubee kaŋ, jumaa le ye n buŋ beroo la. A ko waatoo la a diŋo kanata, a borita, a naata ate wuluubaa waliŋ a la suwo kono, a ye a yitandi kibaaroolu to. A ko biriŋ a naata a ye a diŋo la alihaaloo juubee, yeloo be bo la a ɲaa la, a ɲaa bee be yitiriŋ. Waatoo la a naata a diŋo muta, a naata a taa fo ɲiŋ suwo kono, meŋ ye a loŋ ko a diŋo ye a samba jee. A ko biriŋ i be futa suwo kono doroŋ, i ye kewo ɲiŋ je a borita, a dunta suudoo le kono, i ye musukeebaa tara daameŋ. A ko bari biriŋ i dunta jee, kewo jiita a seleta, i maŋ a je. I ye musukeebaa ɲiŋ ɲininkaa, musukeebaa ko ate maŋ kewo je, meŋ ye a loŋ ko wo le dunta suwo kono. A ko bari biriŋ i ye a ɲininkaa, i ko a ye ko nte le ye ɲiŋ kewo je le, a borita, a dunta i la ɲiŋ suwo le kono jaŋ. A ko waatoo la musu keebaa naata a fo i ye faŋ, ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, a sawunta fensoo la. A ko bari biriŋ itelu ye wo fensoo juubee, wo fensoo be jamfariŋ ɲaameŋ, aniŋ wo wuccoo be sutiyaariŋ ɲaameŋ, puru wo ye sawuŋ jee itelu maŋ wo je noo. A ko itelu hakkiloo maŋ wo taa, musoo ye a fo. Dindiŋo ɲiŋ baamaa be diyaamu kaŋ hani saayiŋ. A ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, i naata dindiŋo taa ka a samba lopitaanoo to. A ko biriŋ i ye a samba lopitaanoo to doroŋ, i naata jaararoo soto jee, i ye scanning ke ka a juubee, i ko a ɲaa kono problemoo soto meŋ ye a loŋ ko de, i ko a ɲaa fasoo meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ konoto. Wo naata alihaaloo ɲaa, a naata manayi baake, i ye a yitandi kibaaroo to. A ko waatoo la i naata kuwo ɲiŋ, i naata report police station to. Poliisoolu taata puru ka kewo ɲiŋ arrest meŋ ye ɲiŋ alihaaloo laa ate diŋo kaŋ. A ko biriŋ i futata jee, i maŋ kewo tara jee, i taata wo musu keebaa kiliŋo fanaŋ na suwo kono, kewo ɲiŋ borita daameŋ. A ko biriŋ i ye musu keebaa ɲininkaa, musu keebaa naata meŋ fo i ye faŋ, i ko a ye ko, a ko i ye le ko faŋ, ɲiŋ kewo moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ kendeyaa, woto nte ko ali ye i dahaa. A ko musu keebaa ye wo fo. A ko waatoo loŋ poliisoolu naata muru, a ko i naata muru jee, anduŋ Latrikunda German police station to. A ko i ye ɲiŋ kuwolu report jee le, police station meŋ be Bakau garage maafaŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko officers from the station came to the alleged assailant's residence. A ko ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu lemu poliisoolu ti, i taata ɲiŋ liparilaa walla ɲiŋ kewo meŋ ye a diŋo lipa teŋ, i taata a tara jee. A ko i niŋ ɲiŋ sanji 7 dindiŋo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le la alihaaloo laa a kaŋ teŋ. A ko i taata jee bari i maŋ kewo ɲiŋ je. Siiɲaa jamaa, a ko bari meŋ koleyaata walla meŋ naata koleyaa kuwolu kono, i ko kewo ɲiŋ faŋ, moo Foroyaa newspaper ko moo doolu naata diyaamu i ye, meŋ ye a loŋ ko itelu maŋ a confirm de. Bari i naata a fo i ye faŋ, i ko ɲiŋ kee kiliŋo, ate le ye moo lipa City Pub, wo le naata ke wo maarii la saatoo ti. A ko kewo ɲiŋ naata yeemaŋ, i ko kewo ɲiŋ naata yeemaŋ waati sutuŋ doroŋ, bari kewo ɲiŋ naata finti koteke. A fele a ye ɲiŋ alihaali kiliŋo laa ɲiŋ dindiŋo fanaŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye lipari jawu ke a la, fo a ɲaa bee yitindi, a naata ɲaa de kono, a naata problemoo laa a kaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ kontineta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ kewo, moo jamaa ye a loŋ ne ko i ka a kumandi meŋ na faŋ wo lemu Youss ti. A be dookuwo la daameŋ wo lemu City Pub ti. Anduŋ security guard le mu a ti jee, i ye a yitandi Foroyaa newspaper la bii. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko judge advise AG 12 days to charge Sanyang rioters. Bruce Asimota wo le ye a safee Standard newspaper. I ko Justice Ibrahima Ba Jaiteh, meŋ ye a loŋ ko faŋ ate be ka dookuwo ke daameŋ kiiti teelaa le mu a ti High Court Banjul. I ko ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko tili 12, a ye wo le dii Principal State Counsel la, meŋ ye a loŋ ko wo lemu bankoo la lawyer ti, ka i taa puru a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta Attorney General Chambers aniŋ Ministry of Justice puru i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroo de moo 22 toŋodaa, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu tuumi ko wolu ye boyinkaŋolu ke Sanyang, aniŋ i ye police station o jani jee, i ye a yitandi. I ko Justice Jaiteh a ye ɲiŋ kankulaaroo ke le kunuŋ, March karoo tili 31, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ kiitiyo kunna to la, kiitiyo kunna, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta bankoo niŋ moo 22 mennu bota Sanyang, i niŋ wolu be dundiŋ ɲoo la, i ye a yitandi. I ko the 22 suspects, ɲinnu meŋ ye a loŋ ko tuumi moolu leŋ, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroo deŋ i toŋodaa, ko i dunta moo la dinkiraa ɲiŋ to ka jee kisikisi. Anduŋ kabiŋ i ye a loŋ ko faŋ mu factory le ti, i naata naa dimbaa muta, i ye a jaji, woto dulaa ɲiŋ i ye jee jani. Bari fanaŋ i naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta mantooroo la dookuulaalu kaŋ mennu be jee. I ko ɲiŋ tuumi moo kiliŋolu i ye i tuumi, a ka a fo wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta jooraŋolu be nuŋ i bulu le, meŋ joko beroo aniŋ fanaŋ dokoolu. Anduŋ i naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta moto siŋolu jani siloo kunteemoo faŋo to. I boyita poliisoo doolu kaŋ jee, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko, walla poliisoolu mennu naata ka kuwolu tenkundi. I keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i boyita wolu kaŋ jee, i ye a yitandi. Anduŋ ko i naata labaŋ ke ka meŋ ke, wo leŋ ka a je faŋ ka police station meŋ mu Sanyang police station ti, i ye jee jani, i ye tuumi moolu ɲiŋ tuumi wo la. But defense lawyer, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ tuumi moolu la lawyer ti, Lamin Dabo, i ko a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye suuloo yitandi de balambaayaa la karoo la, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko, a ko the summon on notice, a ka munta kumandiroo i ye meŋ ke, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ bankoo la moolu ye meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke. A ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, seven suspects, ɲiŋ mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko moo woorowula dammaa, i ye wolu le caution walla tuma a ka munta, i ye wolu le kumakaŋolu taa wolu le bulu, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ remaining suspects wolu, tuumi moo dantaŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le tuta, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, janniŋ wolu be finti la kiiti buŋo ɲaatiliŋo la, a ka munta i ye moolu la kumakaŋo taa, i ye moolu la statement o taa, a yitandi. Lawyer Dabo i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a yitandi ko the detention period, a ka munta ɲiŋ moolu ye mutoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke la, komi tuumi moolu le ti, hani bii i be maroo kono, a ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ niŋ i maŋ tuumiri deŋ i toŋodaa, a be meŋ ke, wo kotoo mu meŋ ti, wo le la fundamental human right, hadamadiŋolu la ɲantoo la karoo la, i be a violate kaŋ ne, walla i be a tiɲaa kaŋ ne, a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ Principal State Counsel Keita, i ko ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ ate ye a yitandi ko tili 21, a suulata wo le la puru ka parendiroo ke ɲiŋ moolu la tuumiroo la, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ate be a fo kaŋ ne ko hani saayiŋ kisikisiroolu be keriŋ ne, i ye a yitandi. Bari i ko wo ɲaama faŋ Justice Jaiteh, i ko ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a yitandi ko tili 21, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a jamfata baake ka tambi niŋ ɲiŋ tuumi moolu meŋ ye a loŋ ko wolu be siiriŋ mutoo kono, walla wolu be siiriŋ dulaa kiliŋ, i ye wolu muta le. A ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ hani bii kiiti buŋo maŋ kuma moyi noo wolu la karoo la, a yitandi. I ko wo ɲaama Justice Jaiteh, a ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo ɲiŋ ne, i maŋ taa soŋ na wo kuwo la yeŋ na de. Puru ka a je faŋ ko a ka munta m be ɲiŋ temboo meŋ to, hani bail application o, walla puru ka safeeroo ke puru ka bailoo dundi ɲiŋ tuumi moolu ɲiŋ ye, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i te wo kuwo ɲiŋ koroosi noo la. Wo ɲaama a naata yaamaroo dii de, State Counsel meŋ ye a loŋ ko wo leŋ Counsel Taha ti, aniŋ fanaŋ Defense Counsel Lamin Dabo, puru wolu ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye dookuwo ke, ka i buloo duŋ ɲoo bulu, puru ka a je ko a be ke noo la ɲaadii, kiiti buŋo si moyiroo ke noo ɲiŋ moolu la bail kuwo ɲiŋ na, miŋ ye a loŋ ko a naata kiitiyo ɲiŋ loo sawundi fo April karo tili 15. N be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono, puru kiitiyo ɲiŋ si moyi kiiti buŋo to, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko joojoo ye tili 12 a ye wo le dii bankoo la moolu la de. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be a fo ke ko saayiŋ mennu ye gerewo ke saaɲaŋ, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si tuumiroo deŋ, wo le toŋo daa fintita Standard bala. Fintita Standard bala, hani saayiŋ ŋa continuer Foroyaa la kibaari bundaa la, ŋa a juubee, Aissa Balde ye safeeroo ke, ko delegation walla kafoo miŋ ye a loŋ ko i bota Public Utility and Regulatory Authority, jamaa ye a loŋ PURA. Ɲiŋ ne ye kumpa booroo daamuta kibaari bundaalu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ. March karo tili 25, 2021, i ye a kumfaa, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ tili fula kumpa booroo miŋ ye a loŋ ko media walla PURA ye a ke ɲiŋ media household to, walla kibaari janjaŋ bundaalu to. I ko a daliiloo meŋ ti faŋo, ka baadiŋyaa sunkuru PURA aniŋ ɲiŋ kibaari bundaalu teema. Aniŋ i la dookuwo be laariŋ ɲaameŋ, puru a si tara lankenemoo kaŋ, aniŋ ka baadiŋyaa ɲiŋ sabatindi i dammaŋolu teema, i ye a yitandi kibaaroolu to. Di to, walla ɲiŋ kafoo, walla ɲiŋ taa kumpa booroo, i ye a daamuta March karo tili 24, ka taa March karo tili 25, 2021, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono. Anduŋ faŋ, i la directorate walla PURA la bundaa meŋ marata human resources la, hadamadiŋolu niŋ taamandiri ɲaato i la kafoo kono jee, meŋ ye ɲaatonkaa faŋ, wo le mu Yaya B. Balde, i ye a yitandi kibaaroolu to. I continueta ka a yitandi ko de, i ko the relationship between the authority and the media. I ko baadiŋyaa meŋ ye a loŋ ko walla kafuɲooyaa meŋ be PURA niŋ ɲiŋ kibaari janjaŋ bundaalu teema. Wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be yiriwaa kaŋ ne, i ye a yitandi kibaaroolu to. Balde biriŋ a be diyaamu la, a ko i ye tour ɲiŋ daamuta GRTS, i bota jee i taata QTV, Paradise TV, Star TV, Eye Africa, Standard Newspaper, Voice Newspaper, Point Newspaper, Foroyaa Newspaper, aniŋ kibaari bundaa doolu to taariŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. A continueta ka ɲiŋ yitandi Balde biriŋ a be diyaamu la. A ko biriŋ i ye ɲiŋ taa ke, walla ɲiŋ kumpa booroo ke, a ko i ye a yitandi ko faŋ, ɲiŋ kummaa walla ɲiŋ dulaalu meŋ ye a loŋ ko i taata jee, aniŋ dulaa koteŋolu to taariŋ bankoo kaŋ, kibaari janjaŋo la karoo la. I ko ɲiŋ mu dulaa kummaa baa le ti, anduŋ faŋ, a be kummaa la baake, puru ka i la dookuwo juubee, aniŋ i ka muŋ ne dii jamaa moolu la, meŋ niŋ i naata kibaari janjaŋ karoo la bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko the visit commence, walla ɲiŋ taa niŋ naa, walla ɲiŋ kumpa booroo, a daamutata le, tumoo meŋ na i ye a yitandi faŋ, i ko ɲiŋ institutionolu meŋ mu ɲiŋ kibaari janjaŋ bundaalu ti, i kummaata baake bankoo kaŋ jaŋ. Woto a be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be kummaa la, PURA fanaŋ na dookuwo kono, puru ka taa ɲiŋ moolu juubee, i la dookuwo be laariŋ ɲaameŋ, aniŋ ka buloo kosi i ye, ka i tentu, ka i jayi, dookuu kendoo meŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ, niŋ i naata kibaari janjaŋo la karoo la bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko partnership and professionalism, ka deŋ ka ke kiliŋ ti, aniŋ dookuwo la noo, wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko i ye wo tara ɲiŋ kibaari janjaŋ bundaalu to. Anduŋ i ye a fo faŋ, i ko media, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kibaari janjaŋ bundaalu ti, i ka kibaaroolu meŋ dii, aniŋ i ka safeeroolu meŋ ke taariŋ, ka a yitandi jamaa moolu la. Wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta balance la, a ɲanta ke la teema kundankoolu ti. Anduŋ kuwo kundi niŋ a taata be ke la very faible, a ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko de, i be a sabatindi la ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a si moolu jusoo laa, i ye a yitandi kibaaroolu to. Biriŋ a be diyaamu la ɲiŋ moolu la, walla biriŋ i be futata ɲiŋ moolu ma, i ye a yitandi faŋ, Joseph Johnson meŋ ye a loŋ ko PURA la Human Resources, Corporate Affairs Officer le mu. A ye a yitandi ko de, a ko ɲiŋ taa niŋ naa walla ɲiŋ kumpa booroo, a kummaata baake, anduŋ i kontaanita, i ye moolu meŋ tara walla i ye bentuntiri kendoo meŋ ke i la, biriŋ i taata ɲiŋ kibaari bundaalu to, i ye a yitandi kibaaroolu to. Lamin Cham meŋ ye a loŋ ko ate le mu editor in chief ti Standard Newspaper, a ye PURA la moolu bisimilla, ka a yitandi i la ko de, waati wo waati Standard Newspaper, itelu be tara la looriŋ PURA fee le, dookuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la kibaari janjaŋo la karoo la, anduŋ fanaŋ, i be a yitandi la ko de, kuwo kundi niŋ a taata a be ke la kibaari janjaŋolu ti, a be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko i be a sabatindi la le, anduŋ a be ke la tooɲaa kuwolu ti, i ye a yitandi kibaaroo to. A ko, we greatly value the verification, which is very crucial. Ntelu ye a kummandi baake, ka kuwolu ka a tooɲaandi, janniŋ m be a janjaŋ na, bari ɲiŋ kummaata baake n na dookuwo kono, journalistyaa la karoo la, Lamin Cham ye a yitandi. Tijan Njie, ate fanaŋ mu editor ti Foroyaa Newspaper, a ye ɲiŋ PURA la moolu, a ye i tentu, a ye i jayi. A ko long standing partnership, dennoo walla kafuɲooyaa meeriŋo, meŋ be PURA aniŋ journalistolu walla kibaari janjaŋ bundaalu teema, wo maŋ daamuta saayiŋ de. A ko waati wo waati Foroyaa Newspaper la bundaa be tara la yeleriŋ ne PURA la moolu ye, niŋ a taata i sulata ka feŋ loŋ kuwolu to, niŋ i naata kibaari janjaŋo la, a ye a yitandi kibaaroolu to. Baba Haidara, ate le fanaŋ mu editor ti Point Newspaper. A fanaŋ ye ɲiŋ moolu, a ye i bisimilla, a ye i tentu, a ye i jayi. A ko i la dookuwo, i niŋ PURA is always cordial. A bee be laariŋ ɲaa la, ɲaa meŋ ye a loŋ ko a be ɲiiɲaariŋ baake. A ye i tentu i la naa, i ye meŋ ke jee. A ye a fo i ye faŋ, a ko ɲiŋ taa niŋ naa walla ɲiŋ kumpa booroo, ɲiŋ be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta continuer, walla ɲiŋ ɲanta ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta continuer la le. Bari ka bo ɲoo kalama dookuwo la karoo la, wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaata baake, Baba ye a yitandi. Malik Jones, meŋ ye a loŋ ko ate le mu content director ti and program manager, meŋ be Star TV, a fanaŋ ye a tooɲaayandi, a ye ɲiŋ kuwo bisimilla, a ye ɲinnu tentu, a ye i jayi, i ye waatoo meŋ taa, waati wo waati. A ko de, a la institution meŋ mu Star TV ti, i la bundaalu be tara la yeleriŋ ne waatoo bee la, PURA niŋ i sulata feŋ na jee, i ye a yitandi kibaaroo to. Ade Dramé, meŋ ye a loŋ ko ate le mu editor in chief ti QTV, a fanaŋ ye ɲiŋ kuma kiliŋo le fo, a ye a tooɲaayandi, a ye a kummaayandi, i la naa la institution to, meŋ mu QTV ti, a ye a yitandi kibaaroo to. Lamin Njie, editor in chief, meŋ be Fatu Network, wo fanaŋ ye ɲiŋ bisimilla, a ka munta a fanaŋ ye kuma kiliŋo le fo de, ka i tentu ka i jayi, a ko de, i la dookuwo meŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ, a be kummaa la baake niŋ a tara pure, bari moolu ka lafi i la baake, walla moolu la dookuwo, a be tunkundi kaŋ baake le. Woto niŋ a tara wolu faŋo taamata i siŋo la, i naata Fatu la network o to, ka i la dookuwo juubee, aniŋ ka a tooɲaayandi, ka a faramansandi, Lamin Njie ko wo kummaata baake, a ye i tentu, a ye i jayi. Adama Makasuba, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu editor ti, Voice Newspaper, a fanaŋ ye ɲinnu bisimilla, a ye kuma kiliŋo ɲiŋ le fo, ɲinnu bee ye pure tentu, i ye i jayi, i ko moolu le mu i ti meŋ ye a loŋ ko de, i ɲanta continuer la waatoo bee la, ka tara ɲiŋ kumpa booroo la, puru baadiŋyaa i ka meŋ sanfoo teŋ, a si sunkuru noo kibaari janjaŋ bundaalu teema, aniŋ pure meŋ ye a loŋ ko wolu le marata ɲiŋ kibaari janjaŋ bundaalu la, i ye a yitandi foroyaa bala. Hani bii ka tenteŋ kibaaroolu, Imam Ratib, order appeals to Hydra to return disputed land to Jobe family. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper ko Imam Ratib miŋ ye a loŋ ko ate le mu imam baa ti bankoo ɲiŋ kaŋ Banjul, Alhaji Chorno Alieu Maska, i ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka futa moo doolu ma miŋ ye a loŋ ko moo horomariŋolu, moo buuɲaariŋolu le mu i ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Puru ka daaniroo ke faŋ CEO la, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be Hydra Plaza, Suleiman Hydra, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko kenoo meŋ be fitinoo kono, aniŋ a niŋ Serekunda jaameŋ baa la ɲaa be tilindiŋ ɲoo la, puru a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si a murundi i ye a yitandi. I ko ɲiŋ kenoo miŋ ye a loŋ ko a be diyaamoo kono, i ko a be Serekunda jaameŋ baa ɲaa tiliŋolu le, i ko meŋ faŋo taa mu, wo le mu Ali Jobe ti, i ko miŋ ye a loŋ ko faŋ Sere Jobe meŋ ye Serekunda loo, a dinkee keebaa, i ko wo le taa mu kenoo ɲiŋ ti i ye a yitandi. Bari i ko wo ɲaama faŋ Ali Jobe kabiriŋ wo banta, i ko kenoo ɲiŋ naata a yitandi ko JC Faye, i ko kenoo ɲiŋ naata tara wo le bulu, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Aisat Jobe, i ko wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo nuŋ, i ko miŋ ye a loŋ ko wo mu taalaa diŋolu ti nuŋ, wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye kenoo ɲiŋ dii JC Faye la i ye a yitandi. I ko Faye ate naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata naa kenoo waafi Hydra family yaa i ye a yitandi. I ko Jobe family wolu naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ naata a samba kiiti buŋo to. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kuwo ɲiŋ miŋ ye sanji jamaa le ke kiiti buŋo to, i ko Superior Court meŋ mu kiiti buŋolu bee la kiiti buŋ baa ti bankoo ɲiŋ, wolu naata a fo de, i ko Suleiman Hydra, meŋ mu CEO ti Hydra Plaza, i ko wo le gaɲeeta de i ye a yitandi. Bari i ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le sutiyaata kuwo la baake, i ye a yitandi ko Imam Ratib meŋ be Banjul, Gambia bee la almaami baa, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye yitandiroo ke de, ka a fo ko ɲiŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo le ye a saabu ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a daa bulata alifaalu koto, puru ka naa Suleiman Hydra le yaa, puru ka a daani, ka a je ko a be ke noo la ɲaadii le kenoo ɲiŋ puru a si a murundi Jobe kundankoolu la ɲaameŋ i ye a yitandi. I ko mitiŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ a keta ɲiŋ sibiti tambilaa la, miŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ Hydra Plaza la Serekunda. I ko moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i maabeeta, a be kono Imam Ratib faŋo, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ jee le. KMC la imaamoo Modou Jobe, i ko a fanaŋ be nuŋ jee le. Alkaaloo meŋ be Dibakunda, Ibrahima Sohna, a fanaŋ be nuŋ jee le. Alkaaloo meŋ be Serekunda, a be nuŋ jee le. Serigne Aboubacar Mass Jobe, i ko a fanaŋ be nuŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Alhaji Mbye Mboup, a fanaŋ be nuŋ jee le. Retired civil servant le mu a ti. Community leaders, miŋ ye a loŋ ko faŋ kabiila ɲaatonkoo le mu a ti Banjul jee, Mr Jumai Sedi, aniŋ fanaŋ Ousainou Ceesay, Mustapha Saho, Buba Senghor, i ko aniŋ moo koteŋolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ jee le. I ko ɲiŋ alifaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le taata puru ka Mr Hydra, ka a daani ka a fo a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ŋaniya seneyaa kono, aniŋ fanaŋ moo si a fo sabaroo kono, a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kenoo ɲiŋ, a la tiiyaa si a murundi Jobe kundankoolu la i ye a yitandi. I ko statement, a la kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a fota nuŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, alkaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le be Serekunda, Serigne Aboubacar Mass Jobe, i ko a ye a yitandi faŋ ko Serekunda community, ka tambi niŋ wolu la, wo le faŋo ye a saabu itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ alifaalu kumbendi ɲoo kaŋ, puru ka naa Hydra yaa, ka a je ko a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋaniya seneyaa kono, a be a ke noo la ɲaadii le puru ka a je faŋ ko kenoo ɲiŋ a si a murundi noo Serekundankoolu la ɲaameŋ i ye a yitandi. A ko the term and condition of the act, puru a la kuwo la a be meŋ landi la a kunnatoo la, aniŋ taamandiri ɲaalu, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋo be looriŋ, wala wo mu meŋ, a be meŋ na diyaŋ ɲoo kaŋ, tubaaboolu ka meŋ kumandi discretion, wo be Suleiman Hydra le bulu de i ye a yitandi. I ko the existing mosque, ɲiŋ mu kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, ɲiŋ kenoo miŋ ye a loŋ ko a be fitinoo kono, i ko a mu kene le ti miŋ ye a loŋ ko the land is woefully inadequate for purpose. A ka munta kenoo ɲiŋ a maŋ wara baake faŋo de, itelu ye a yitandi ka ɲaameŋ. I ko wo ɲaama faŋ daliiloo meŋ ye itelu wulindi, wo leŋ ka a je faŋ ko ɲiŋ to develop the land to a mosque. Kenoo ɲiŋ i be lafita ka a wulindi, ka a ke jaameŋo ti, aniŋ Islamic center meŋ be ke diina kuwolu be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tara la keriŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ be dendiŋ karandiroo la fannaa la, itelu ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, Serekunda community, itelu ye a suutee baake ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a kuwo ɲiŋ a kummaayaata baake. Our constitution, namely the executive, aniŋ i ye marali kitaaboo jiibee, ka tambi kuntonkoolu la, moo si a fo president niŋ a la moolu, legislature, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ député o ti, aniŋ judiciary, wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i kummaayaata baake, tubaaboolu ka meŋ kumandi sacrosanct, anduŋ wo bee ɲaama faŋ a ka munta, ɲinnu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko semboo be talaariŋ wolu le teema, niŋ i naata maraloo keeɲaa la i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ the decision of the Superior Court, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le bota Superior Court bulu, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko pinnacle lem, wala moo si a fo a kummaayaata baake, ate ɲiŋ tiliŋo la fannaa la, anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka accept le, wala moo ɲanta soŋ na a la le, anduŋ ka bula a nooma waatoo bee la i ye a yitandi. Bari i ko ka tambi ɲiŋ kuwolu la alihaaloo ɲiŋ be laariŋ ɲaameŋ, A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka bo kiiti buŋo to. Aniŋ fanaŋ ka a je faŋ ko kuu wo kuu niŋ a keta kiiti buŋo to, moolu meŋ taata jee, a maŋ ke waatoo bee la moo be wo niŋ seewoo le ka see suwo kono de, ntelu ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, ntelu meŋ ye a loŋ ko faŋ ntelu le be Serekunda, we accept. An sonta kuwo, kiiti buŋo la kuwo ɲiŋ, a ka munta m be wo ɲorindi kaŋ ne de, i ye a yitandi. I ko alkaaloo ye a yitandi de, ka a fo faŋ court ɲiŋ walanto kiiti buŋo, a ka maŋ fannaalu le la. Kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ luwaa kuwo la. A maŋ ke komiŋ a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kuwo be sakondiŋ moolu la hadamayaa la karoo la. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a buka mamma wo fannaa la. Walanto wolu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i be wo boyi kiiti buŋo la wala luwaa la kuwo bondi ka wo fannaa ɲiŋ ne la a yitandi. A ko niŋ i ye n na tara ɲaalu jiibee Afrika jaŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko conflict resolution, meŋ be dendiŋ fitinna baŋo la. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka ke le, a ye a tara nuŋ ko faŋ a kuwo ɲiŋ maŋ futa kiiti buŋo to, moolu ka baadiŋyaa jiibee ɲoolu dammaalu teema a yitandi. I ko wo ɲaama the contending partners, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le daa be ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, aniŋ i be lafiriŋ kenoo ɲiŋ na, i ko a ye ka tambi niŋ the spirit of reconciliation na, ka tambi niŋ a ka munta baadiŋyaa kendoo la, aniŋ puru ka kuwolu sondi ɲoo kaŋ, baadiŋyaa meŋ be ntelu dammaalu teema. M be a fo la i ye faŋ a kuwo ɲiŋ a si ke noo ɲaadii le, puru ka a je ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko n si a londi noo ɲaadii, ŋa kacaa daa yele a kuwo ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ Serekunda community, ka tambi niŋ i la alkaaloolu la, wo le faŋo ye a saabu ŋa ɲiŋ alifaa jamaalu bi jee, ŋa i naa fee naŋ puru ka a je ko n niŋ ite Souleymane Haidara, kacaa ye duŋ moolu teema, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo leŋ Imam Ratib, i ko aniŋ diina alifaa koteŋolu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be Souleymane Haidara, meŋ mu CEO ti Haidara Plaza, i be a daani kaŋ puru a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a be siloo dii noo la i la ɲaadii le, ka a fo faŋ i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye kenoo murundi i ma, walanto i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ kenoo ɲiŋ, i ye a murundi ate ɲiŋ Joof Kundankoolu. Kibaaroo ɲiŋ na, Standard newspaper hani bii wo le be nte bulu, a ko appeal court revokes Bob Keita's bail. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko Court of Appeal ka kiiti buŋolu seŋ jiibee daameŋ, wolu le ye burukari ke. Abubakar Keita meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a be nuŋ beeloo le kono. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a la beeloo ɲiŋ buruka le, i ye a arrest, i ye a fo i ye a arrest, i ye a muta puru a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a samba buŋ jawoo to. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko kiiti buŋo be a fo kaŋ ko i ye tuumiroo deŋ a toŋo daa, meŋ ye a loŋ ko wo lemu boyinkaŋ tuumiroo ti i ka meŋ kumandi ɲapinkaŋo la, tubaaboolu ka a kumandi rape la, i ye a yitandi. I ko Mister Keita a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroo meŋ deŋ a toŋo daa, wo leŋ ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye boyinkaŋ ke kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ye ate tuumi ko a niŋ musoo meŋ be futuwo la wo dokomaa, i ko a ye wo le foroseetoo laa ɲoo, i ye a tuumi wo le la, i ye a yitandi. Bari i ko August karoo kono seruŋ saŋo, kiiti teelaa meŋ ye a loŋ ko wo le Mamadou SM Jallow, meŋ ye a loŋ ko ate le be Bundung High Court, i ko a naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a naata beeloo dii tuumimoo ɲiŋ na, 100,000 a ye wo le landi a kunna to la, aniŋ Gambia diŋ fula ko wolu ye a sankayaa, i ye a yitandi. Bari wo bee ɲaama faŋ State Appeal, i ko bankoo la moolu ŋa a miira i maŋ naa kontaani ɲiŋ kuwo la, i naata kuwo ɲiŋ samba ka kiiti buŋolu, kiitiyolu seŋ jiibee daameŋ, meŋ mu Court of Appeal ti, puru wolu ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be wolu kumandi kaŋ ka a fo i ye de, ɲiŋ kiitiyo meŋ ye a loŋ ko wo leŋ High Court ye meŋ ke, ali si wo buruka wala ali ye wo jenkendi kara la, ka a je ko tuumimoo la beeloo ɲiŋ, ali ye wo buruka ka a murundi custody, wala a ye tara maroo ɲiŋ kono, janniŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a la kiitiyo be moyi la, aniŋ loodulaa be taa la kuwo ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama State also raise issues, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ bankoo la moolu ti, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i be kumandiroo ke kaŋ, ka a fo ko joojoo ɲiŋ power, wala semboo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa, puru ka beeloo dii tuumimoo ɲiŋ na, i si koroosiri ke wo fannaa ɲiŋ na, ka tambi niŋ ate ɲiŋ tuumimoo la. Tuumiroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le deŋ a toŋo daa, meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a moo saba tuumiri saŋara lemu, i ye meŋ deŋ a toŋo daa, itelu ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kunuŋ kabiriŋ kiiti teelaa saboolu, kabiriŋ i be siiriŋ a kuwo ɲiŋ kunna, meŋ ye a loŋ ko faŋ kiiti teelaa meŋ be, i ka meŋ kumandi Justice Kumba Silla Kamara, i ko ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a yitandi ko High Court la joojoo, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ High Court la kiiti teelaa de, loodulaa meŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa, kabiriŋ a ye wo loodulaa ɲiŋ taa, a maŋ a faasaa niŋ seedeyandiri kuwolu la de, a yitandi. I ko Justice Kumba Silla Kamara a yitandi ko the judge adopted both sides submission. A mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko dinkiraa fuloo bee la kumakaŋo, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a loota wo le kaŋ, anduŋ fanaŋ wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ye beeloo ɲiŋ dii fannaa meŋ na, a ɲanta koroosiroo dii la le de. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee faŋ, granting bail, puru ka beeloo dii ate ɲiŋ tuumimoo ɲiŋ na, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a be dendiŋ court ɲiŋ na discretion wala nuŋ i la diiɲoo le kono de. Ka tambi niŋ kumakaŋolu la meŋ be fo la kiiti buŋo to, aniŋ kuwolu la alihaaloo be ɲaameŋ, a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, meŋ be diyaamu kaŋ wo leŋ Justice Kumba Silla Kamara ti de. A be a yitandi kaŋ waatoo meŋ na, a ko kabiriŋ i be kiitiyo ɲiŋ seŋ jiibee kaŋ, ate le be diyaamu kaŋ de. A ko wo bee ɲaama faŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, ate ɲiŋ joojoo meŋ ye a loŋ ko wo le be High Court wala kiiti teelaa meŋ be High Court, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, judgment wala nuŋ kiitiyo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, i ka meŋ kumandi Henry Gabriel la, aniŋ bankoo la moolu ye kiitiyo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke. Daameŋ ye a loŋ ko kiiti buŋolu bee la kiiti buŋ baa naata siloo dii a la, ko kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a ko i ye a bail, hani a tara nuŋ ko i ye tuumiroo meŋ deŋ a toŋo daa, a mu tuumiri le ti meŋ ye a loŋ ko a buka bail. A ko i ye luwaa misapply le, wala luwaa ɲiŋ a taamandi ɲaameŋ, aniŋ kuwolu alihaaloo be laariŋ ɲaameŋ, a ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara laariŋ wo ɲaama de, a yitandi. Wo ɲaama a ko ɲiŋ High Court joojoo, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye beeloo dii Abubakar Keita la le, without substantial reasoning. A ye a tara nuŋ ko a maŋ miirali ke kuwo ɲiŋ na, miiroo meŋ ye a loŋ ko a barakata, a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ a be a yitandi kaŋ, a ko the trial judge, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ kiiti teelaa de, misapplied the facts. A kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ a kunna to la, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a boyita le ka wolu taamandi komi a ɲanta ka taama ɲaameŋ, ka tambi niŋ affidavit la wala safeerolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ a kuwo ɲiŋ bee la, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ koroosiri daa ke wo fannaa la de, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a ko my learned judge, wala my learned trial judge, meŋ ye a loŋ ko ate mu nte dooɲoo le ti, doo kuwo kono, ntelu bee mu kiiti teelaalu le ti. A mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a boyita le puru ka taamandiroo ke kuwolu la, a be laariŋ ɲaameŋ komeŋ, a be safeeriŋ ɲaameŋ kuwolu kono, ate ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ, a naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko, i ko a naata naa kumoo ka kiitiyo ɲiŋ, a naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ a ye ɲiŋ kumakaŋolu bee dantee ɲiŋ dulaa to, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a naata a fo de, tumu moo ɲiŋ na beeloo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka buruka le, anduŋ i si a samba buŋ jaŋo to, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko kabiriŋ i ye kiitiyo senkaŋ juubee, meŋ be dendiŋ Abubacarr Bab Keita la beeloo la, i ko a mu moo, kiiti teelaa keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye beeloo ɲiŋ a buruka le, wo le ye a tinna a ye a boyindi la ko i ye kuwolu ɲiŋ senkaŋ juubee, a fintita Standard Newspaper bala. Hani bii Standard kiliŋo bala, i ko West Coast Region meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem Kerewan la tundoo kaŋ ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem Brikama la tundoo kaŋ ti, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko alkaaloolu mennu be jee, i ko i ye loo dulaa taa de ka a je faŋ ko simenti boto 18, i ye a samba Kanilai. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ko Kanilai, i la moolu ka sali jaameŋo meŋ kono, jee mu dinkiraalu ti meŋ ye a loŋ ko jaameŋo ɲiŋ na alihaaloo maŋ tara tobendiŋ de. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ko korkeeti sansaŋo lem, anduŋ wo ɲaama faŋ a ka munta a la keeɲaa ɲiŋ be ɲaameŋ a maŋ tara maneeriŋ. Kabiriŋ i ye a fo nuŋ meŋ mu nuŋ peresidaŋo ti, jaameŋ baa be wo le loo kaŋ naŋ wo dinkiraa ɲiŋ to, bari wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ baŋ. Wo ye a saabu alkaaloolu mennu faŋo be jee, i naata loo dulaa taa puru ka a je faŋ ko jaameŋo ɲiŋ i be wo moolu maakoyi la ɲaadii le mennu ye a loŋ ko wolu le be Kanilai. Mennu be Kanilai, Alamaa Ala ye i maakoyi. Ka munta kibaaroolu be siyaariŋ bari waatoo banta le fereŋ fereŋ. Janniŋ n be finti la, n be kankulaarolu damuta la ka i dundi wolu to, janniŋ waatoo be baŋ na fereŋ fereŋ fereŋ. I ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo meŋ i ka a ke Alhaji Muhammed Fatu Dabo, meŋ ka a ɲaatonkaa faŋ wo lem Ba Buba Dabo. I ko de, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita. I la ɲaatonkayaa koto, Kalifoo General Alhaji Yaya Dabo, Alhaji Hadi Dabo, Alhaji Muhammed Sali Dabo, Abubakar Manjan Dabo, Karabulai Dabo. Ɲiŋ ne ko i be jamaa bee kalamata, misilimoo be daa wo daa, Gambia aniŋ Gambia banta la. I ko ɲinaŋ taa i fele i ye a loo la de, a be ke la April karoo tili 10, 2021, anduŋ a be beŋ na sibiti luŋo le fee. Wo ɲaama, i ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la bankoo ɲaatonkoo His Excellency President Adama Barrow. Hani bii Bravo Business Co Limited meŋ ye a loŋ ko a fele ali ye Nema Johnson, polisoo ka loo daameŋ Buruba karoo la, wolu le naata naŋ ka Pampers kendemaa waafi ali ma. Fo i maarii lafita Pampers kiliŋ ne saŋ na baŋ, i lafita jamaa le saŋ na, taa Bravo Business Co Limited, Pampers bi jee meŋ ye a loŋ ko a daa be diyaariŋ. Pampers le meŋ buka suleŋ, anduŋ a la kolewo fanaŋ buka tariyaa bo la. Wo ɲaama faŋ niŋ i maarii lafita ka Pampers kiliŋ ne saŋ baŋ, i lafita jamaa le saŋ na, taa Bravo Co Business meŋ fele ali ye Nema Johnson, polisoo ka loo daameŋ Buruba karoo la. Niŋ i futata jee doroŋ hani moo maŋ a fo i be Pampers faŋo je la banta le. Pampers le meŋ ye a loŋ ko i beteyaata baake, i la kolee buka baŋ anduŋ i buka suleŋ. Niŋ a tara nuŋ ko i maarii be jamfariŋ ne, Pampers daa diimaa i lafita wo le saŋ na, kiliŋ baŋ fo jamaa. Nomba kumandi 240 7791, 240 7791, 240 7791, wo nomba kumandi, walantuma 30 81 159, 30 81 159, wo nomba kumandi. Bravo Business Co Limited, wolu le naata ka ali dahandi. Pampers kendemaa, i lafita meŋ soto la, taa jee, i be Pampers kendemaa waafi la i ma. Hani saayiŋ kankulaaroo to, n si ɲiŋ tili 40 sada kankula.